I rongo au ki tētahi kōrero ko tō ake pononga, nē? So kei a koutou e ngā kaikōrero te kaupapa kei muri i a koutou. Engari kia mōhio ai koutou we have got two kaupapa whānau and four teams. So the first kaupapa with Matua Waihoroi, Te Pīki Tihi, and of course we've got Tania Milne, Te Mareikura. And on this side we're going to have te tīma kahore, kei tēnei taha ko te tīma e whakaae ana. Uh, each speaker has got about three minutes. Ka ringi te pere at about two, three, uh, at about 2 minutes 30 seconds, and then ringi mai ana te pere anō at about 2 minutes 50 seconds. So each speaker has that. We start off with Mo Capiton i te tuatahi. And then, and then each speaker e toru ngā meneti, ne? We've also got um, judges, as you know, and they will be judging each kaikōrero on different categories. I'm just going to be tōtika to uh, make sure, you know, if there's any disputes that we can uh, refer to the sheet. Um, so they're going to be judged on te āhua o te tū, stage presence, and use of expression. The other category they're going to be um, uh, judged on is te ihi me te wana o te kōrero. And that's one of my favourites as well. Uh, whakarawerawe as well, whether they can draw the crowd. And the last category they're going to be scored on is te tangi o te reo, use of voice, clarity, projection, tone as well. There you go, whāmere. Nā reira, me tīmata tātou. Te tautohetohe, ko wai te rōpū hei tīmata? Tēnei taha, ne? Ā koutou. Paper, scissors, rock? How are we going to do this, whānau? All right. What we'll do first is we'll get uh, uh, nau tēnei e te Mareikura Tania Milne, introduce your team e hoa, and then we'll get into the kaupapa. So the kaupapa kōrero, mō tēnei uh, wā, kua tae ki te wā kia rua kē ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga. He pātai, ne? A nō neina, kua tae ki te wā kia rua kē ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga. Ka pai? Morena koutou. Ahiahi marie koutou. Nā reira, kei ahau te honore, te waimarie, e rua ngā wahine toa o Ngāti Hine kai runga i taku tīma. Nā hoki, ko te wahine toa tuatahi, ko Ato. Nā reira, homai te pīki whara pakipaki mō Ato. O e homa, nā hoki te wahine toa tuarua kei runga i taku tīma, ko tēnei wahine, te nuinga o te wā ka karangangia ko Hinahina, engari e mōhioangia ana mātou ko Whaea Maureen. Homai te pīki whara pakipaki. Ka pai. Ka pai. Ko Tania taku ingoa, ko au te kāpene o tēnei o a tātou tīma, nō reira, kia ora mai tātou. Āe rā, he mihi tēnei ki te putiputi Tania Milne, ka huri ake ahau ki tēnei tēpu, tēnā koe e te matua waihoroi. Ā, kia ora mai koutou! Kai te rongo mai a muri na? Ka pai. Ngā kaikōrero o taku tīma nāku i tiki i muri i ngā rākau nei e huna ana. Ka meingia atu au, haere mai kourua, kaua, kaua e huna i kona nā te mea, mā tō kourua tae mai ki konei aini kitea i te pono o tā tātou kaupapa. Kia mōhio ai te iwi nei, kotahi anō te heamana mō te rūnanga ka tika. Ka titiro mai koutou ki ēnei hunga e noho nei. E kore e kore ka tīmata ngā iwi nei te mea mai koinā hoki te whakaaro o ngā tāne. Nō reira kaua tātou e haere ki reira, ko rongo ake koutou mai i a au. Kei konei te pūtakenga me te otinga o ngā pepeha katoa o Ngāti Hine heke mai nei. E noho nei tētahi a Lati. Tata tonu au te pōhē e kapu kawhi te koroke nei. But hei aha, he latte kē hoki tērā. I tēnei taha ake ōku, ko, ko te koroke nei ko Hēnare Tahuri, ai, Tautari. Kia mōhio mai koe rā, ka tau i a ia ēnei mea, ka oti i a mātou te tātari. Nō reira, i runga i tērā, ko mōhio koutou ki taku tīma. E tika ana koutou kia mataku i a au. Tēnā koutou. Hoina rā e tātou mā, he pīki mihi tēnei ki ngā kaikōrero katoa. Tēnā pea ka tīmata, ko tō tātou nei kaupapa i tēnei wā, e riri ana koutou ngā tāti? Āe, ka pai. Nā, ka huri tātou ki te kaupapa kōrero, kaua e wareware koutou ngā pīki māngai, after, at 2 minutes 30 seconds, ka ringi mai te pere. Then 10 seconds to 3 minutes, you're overs, buddy! Ka pai? Oraiti, ko te kaupapa kōrero, kua tae ki te wā kia rua kē ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga. Nāu te whro e, Tania. Kia mārama ai koutou, ka tīmata ko te kāpene, the captain will start with 3 minutes, then each team member will speak, and then the captain will finish with a 1 minute wrap up. Ka pai? Kia ora mai no tātou. Kua tae ki te wā kia rua kē ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga. E whakaae ana au ki tēnei. Tuatahi, me mihi au ki ngā kaiwhakawā. E taku aunty, mwah, tō ātaahua i tēnei rā. E, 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 te, e taku kaiako tawhito, ngā mihi. Ā, a Tāpeka, nāku ia poipoi i te wā i tae mai ia, nāku ia i āwhina atu. Ano nei a Christina, mō te reo te take, ngā mihi ki a koutou. Āe e hoa mā, e whakaae ana au kia rua ngā heamana i runga i te rūnanga. Nā hoki, i te mutunga o ēnei tautohetohe, Ka whakaae koutou ano hoki ki tēnei o ngā whakaaro. Nā runga i tēnei, ko wai o koutou e mōhiongia ana ki wā tātou runanga, kia kotahi te heamana nahe, ko oti kē ngā mahi mō tātou te iwi. Nā reira, whakaarohia tērā mō tēnei wā. Anō nei, I te wā ka tū a Eto, ka whakawhānui atu ia i ēnei o ngā whakaaro. Ka mutu kia, kia hinahina, kia whā Maureen, ka tino rongo ai koe aha ai me rua ngā heamana. Kia rua ngā mātenga mō te whakaarohia ngā painga mō tātou te iwi, kia rongongia ai Te pai kia rua nga heamana kia oti ai nga mahi. Na hoki, e tatou ma, e kite ana ahau e tino, tino hiahia ana koutou te rongo i enei korero. Haramai te ataahua, kua tau mai ke te nuinga ki te whakarongo ki tenei. Ahakoa tera, he aha atu nga korero, e kore au hihia te tahae nga korero katoa mai taku tīma, mai taku rōpū, nā hoki kua takoto kē te mānuka mā koutou, ā, ka waiho ki reira. Nō reira, kia ora mai tātou. Kia ora, kia ora. Kia ora. Homai te piki paki paki mō Tania Milne. Huri, huri ake ana tātou ki a koe e tau, nau te whro e mara. No, aroha mai. There we go. Are you awake whānau? Kia ora. Righty ho, huri ake ana au ki a koe. Te piki tīhi, tēnā koe, te matua, matua waihoroi, hoterene, homai te piki paki paki. Tata au te moe ki konei te tataringa ke rongo au he aha te take. He aha te take kia rua ngā heamana? Ina kore oti i te tangata kotahi, nā wai i teka ka oti i te rua? Ko te mutunga mai tēnei o te heahea o te whakaaro. Ngā tāngata e pōhēhē ana ko te heamana te kaiwhakatutuki i ngā mea katoa, e oho, kei te hē tēnā whakaaro. Ko te pai o te heamana, ko te kaha kē o ngā tāngata kei muri i a ia. Tō mōhio atu ko koe te kaihopu i ngā, i ngā patu katoa e rere mai ana kei ū ko ngā tāngata i muri i a koe. Ko ngā kaihāpai i ngā mahi ehara ko te heamana. Nō reira ina, ina noho mai he rua mātenga, ā, i reira tonu ko tīmatanga ngā mātenga rā ki te ngaungau i a rāua. Ko kite rānei koe i te waka e hoea ana e rua kāpene? Ko tētahi e mea ana me haere pēnei tātou, ko tētahi e mea ana me haere pērā tātou. He aha te otinga? Ka tahuri te waka. Ka pērā anō mō ngā rūnanga nei ina hoatu e koutou kia rua ngā kāpene o runga i te, i te waka o ngā rūnanga. Kia tahi noa iho. Nō reira, ka mōhio koe nō wai te hē. Ina hoatu e koe kia rua, kua mea tētahi, ā, nāna kē te kōrero. Koia i hē ai. E mōhio ana au ki ngā wāhine nei, koinā tā rātou kōrero tuatahi. I mea atu rā au ki a koe, me pēnei kē te mahi i te mahi nei. Mutunga ake ka aru koe i tāu anō hōiho, nā, kua taka katoa tātou i tō mahi. Koinei te hē o te rua heamana. I roto o Ngāti Hine nei, kua roa tātou e whai ana i tā tātou kaupapa o te Rūnanga o Ngāti Hine, Te Māra a Hineāmaru, kotahi noa iho te heamana e noho mai ana. Āe, kua āhua ngenge au i te nohonga i te tūru nei. Kua tata tae ki te wā, me wheke mai au. He aha au te mea atu ai ki te tangata e whai muri mai ana i a au, ināianei kia rua kōrua, nā te mea, e rua kē kōrua ka taea e kōrua taku mahi. Ehara! Ko te mahi nui a te heamana, e whiriwhiri kē i te iwi, e ārahi i te iwi, e whakarongo ki te iwi. Hōhā, kia rua tāngata e mahi ana i tērā mahi, ka rerekē i ngā mea i rongo tētahi, i ngā mea i rongo atu i tētahi atu. Nō reira, ko heke iho nei au tēnei tūranga i a ia nei, Ngāti Hine, rapuhia he heamana hou mō koutou kotahi noa iho. Matua wai horoi hoterene haramai te pai e tātou mā. Huri ake ana hau ki tēnei wā ki te kaikōrero tuarua, tēnā koe te whaea e te putiputi, Atol Parkinson. Kia ora mai nō tātou. Ha, kia ora rā e aku whanaunga. Pēhea ana? Āe, ko tēnei ko au, ko Esther Toia nō roto o Ngāti Hine. Kei te whakaae au. Ae e hoa ma, whakarongo mai wa koutou taringa, kei te whakaae au. Kia tu mai e rua nga heamana, engari, kotahi tane, e tahi wahine. Kia aha ai te take? Kia pai ai te werowero i te wahine i te tāne. Kei te tū mai hoki te tāne, ko Ngenge. I rawa koutou i taku whanaunga e mea ana, ko Ngenge ia. E, kei kona te wahine, māna tātou e ārahi i runga i te tika. Kei te tautoko au. Kia rua ngā heamana. Nā, ka kite koe tēnei ko Ngenge, haere ka titiro atu koutou ki tērā o aku whanaunga, a Hawhe Whāna Hau, e Hōtiti. Ko Ngenge ka toke tōna nei tinana. Te painga o te wahine, he poipoi i tōna iwi ki te aru, ki te tautoko i te kōrero o te kaupapa o te rā. E te iwi, e Ngāti Hine, E mea nei koutou e uri koutou ana nga Hine-a-Maru, e tu! Ko tae ki te wa mo tatou, te wahine, ki te tu, ki te tautoko i nga tāne e mea nei ta ratou kaha harama ki te arahi i a tatou. E moe ana koutou te kōrero, i muru mai te tāne he wahine. He wahine ki te poipoi i a ia, ki te manaaki, te tiaki i a ia. Ki te tū. Ko te wahine te oranga mō tātou katoa. I roto to mātou rōpū kei te haka ai mātou e rua ngā hēmana. Pena ka te haka hē ana, haere mai kōrero mai ki a Haere mai kanohi ki te kanohi. Māku koutou e wero. Me pēnei rā, Ko tēnei rā mātou kei te haka ai e rua ngā hēmana hei arataki i te Rūnanga o Ngāti Hine. Nō reira e hoa mā kia kaha, tautoko mai! Hara mai te pai, tēnā koe e tō hui. Kua wepua te wepua e tātou mā. Hena, ka huri tātou ki te kaikōrero tuarua, tēnā koe Lati Sinclair. Whū, whū. Ā, hoi anō, ā, me pēnei pea te kōrero, e manawa pā ake ana au, horekau kē Len e noho mai ana i konei i runga i taku tino tūmanako kia pai taku amuamu ki a ia. Engari, nā, ko mahue ake ko ngā wāhine neki, ā, well, ki a koutou te, te wepu o te ārero i tēnei rā. Ā, hoi anō i te tuatahi ake, ā, e tautoko ake ana i ngā whakapatipati a Tānia ki a koutou e ngā kaiwhakawā, me mōhio mai koutou he rautaki tēnā kia riro ai he māka i a, i a ia, i a koutou, nā reira kia mataara mai koutou i roto i tērā āhuatanga. Ā, ka huri ake ki te whakaaro nei, ā, hakarongo ake ana ki ngā kōrero a Ato, ā, e mea ake nei kia rua, kia wahine, kia tāne, e rongo ana koutou, ko rongo ke koutou i tērā kōrero, ā, ko ngā tāne nō tētahi ao ātea, ko ngā wāhine nō tētahi atu? Nā, i runga i tērā whakaaro, e whakapae ana koutou ka tutuki he kaupapa I runga i tērā whakaaro, e hanga āwangawanga ana ahau i te mea, ā, e mōhio nei tātou, kaha nei tātou i roto i ō tātou noho tahitanga ki ō tātou hoa, tāne mai, wahine mai, ā, ka nui anō te wā horekau kē noho tika ana tērā whakaaetanga i waenganui i a koura, nā ka huri nei tēnei rōpū ki te mea, e, ā, haka haerengia te iwi. Ka whakaaro ake au, oh, tēnā pea he, me, me hanga whakaaroaro tēnā. Nā, i runga ake anō i tērā whakaaro, ka whakaaro anō ki tēnā pea, ā, āe, kia kotahi, engari he aha te hē o te tāne, he aha te hē o te wahine. Ma te wahine ārahi, ma te tāne ārahi, kei roto anō i ērā āhuatanga he huarahi e taea a, te, a Ngāti Hine te anga whakamua, Me taku tino tautoko atu, mōhio nei tātou, a tātou katoa he uri whakaputa nō a Hineāmaru me te mōhio anō ki tērā taera ōna te ārahi mai muri. Ā, ēnā āhuatanga, tēnā pea ma te wahine pea tērā e whakahoki mai ki roto i a tātou, kia tino kite ai tērā āhuatanga o te whakahaereere tangata. Ā, tēnā pea, ā, ka mōhio ake ono, mōhio ake anō hoki, ā, ko Maihi anō hoki, nāna te rūnanga i whakatau ki roto o Ngāti Hine nei, ka whakaaro ake au, kei reira anō hoki he tauira. Nā reira, horekau e mea ana kia rua ngā tāngata, engari he maha te tauira kei kona hei kapokaponga mai mā tātou ki te whakarite, ā, i tētahi, kia tū mai ai tētahi tangata me ōna pukenga. Ā, hoi anō, ko, ko, ko Patua te pere, ā, ko au tēnā. Kia ora. Lati Sinclair. Hara mai te pai. Ai, ko tae te wā, ā, te kōrero, kaikōrero ko Maureen Kelly. Kaua tātou e wareware, ko te kaupapa matua, kua tae ki te wā kia rua kē ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga. Tēnā koe te whaea Maureen. Auē, auē rā. Mēnā horekau ana koutou i ngā rōnoa, ānei, māku e hakamārama atu ki a koutou, e hakarongo nei ki a rāua, ko ngā rōnoa atu tātou. Kua ngā rōnoa atu. Nō reira, e haka ai ana mātou. E rua mātenga. Koreu ko te kōrero mō te wahine me te tāne, kei a ia atu anō tērā. Engari, Me haka ai ana a tātou, e, he rua mātenga ki te haka haere i wā tātou rūnanga. Aue rā, i te ata neki, ka mahi au te hakaaro rūnanga. Haka haere i te komiti o te rūnanga, haka haere i te motokā o te rūnanga, haka haere i te pahi o te rūnanga, he aha te mea haka haerengia nei? Auē rā e tātou! Koia nei rā tātou e ngarongaro nei! Me pēhea tātou e tika ai? Pai kare! Pai kare! Koia tērā o taku korero tūturu ki ngā tamariki o te kura e ako nei au, pai kare koutou! Koia tēnei o te take ngaro nei tātou, e kaha anō tātou ki te hakarongo ki wēnei momo kōrero. E? Mōhio pāhi ana tātou, mena he rua ngā mātenga, ka taea e tērā te tautoko tētahi. Ina kore tētahi e tika, ka taea e tētahi te hakatika. E kore e haere atu ki ngā hui neki, pau ana te wā i a rāua ki a ia, ki te, ki te kaihakahaere kotahi, e kōrero ana mōna anō. Auē! Ko wai e hehea rongo ana mōna anō? Tae pai ngā, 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 ngā mema o te komiti kia moe. Koia nei rā, i roto i wēnei momo āhuatanga ka mahi hianga. Kore e, e, e rongongia te reo o te iwi, o te hapū. I tō rātou hakaaro mō rātou anō, i te take kotahi anake kaikōrero. Mena he rua ngā mātenga, he rua ngā mātenga, pai atu i te kotahi. He rua ngā mātenga, ngā māngai ki te tautoko i ngā hakaritenga a tēnā, a tēnā, a tēnā. E rua hoki ngā kai i ngā mātenga ki te noho, ki te kōrerorero ki a rāua. He aha te mea tika? He aha te mea me mahi? Ko wai te mea e tika ana o tātou? Mēnā kotahi te mātenga, hoki atu koe i te kāinga me kona koe rakuraku ai tō mātenga pākira noa. I te aha ai, wau wera hakaaro katoa o te kotahitanga, kei a koe anake. Nō reira ko tāku ki a tātou, mahi tahi tātou ā-iwi, kāhore ā-tangata, ā-iwi, ā-hapū, ā-tokorua. Kia ora anō tātou. Tēnā koe e te whaea, e te mareikura, Maureen Kelly. Haramai te pai, huri ake ana tātou i tēnei wā ki te kaikōrero whakamutunga kei tēnei taha. Tēnā koe e Henare Tautari. Kite koutou te tamariki o te whakaaro, nē? Ā, ēnei iwi mahi tahi ana ki ngā tamariki ia rā, ko tamariki katoa ngā whakaaro. Nē? Ko, ko huri mai tētahi te mea me, me tāne me wahine, ā, ngā, ngā tokorua whakahaere i te mea, te wā tuatahi mātou ko rongo i te wahine werowero ana i te tāne. Ka aroha ki tēnā tāne. Wai nō ko tā mātou e whakahē atu i te kaupapa i te mea, ka hore taku tupuna a Maihi i haere ki te, ki mua i te aroaro o Ngāpuhi me te mea, e Ngāpuhi māku ano taku iwi e whakahaere. April. E whakaae ana koe? Āe. Ma, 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 ma Ngāti Hine ano tāku e whakahē. Nē, rawa taku, rawa ngā hītori e mea ana, ā, ko ngā uri o Mōtatau, arā, tō mātou tupuna whanu, a Manu Koroki, e koroki ana i te ata, e koroki ana i te pō. Rawa ia e mea, ko Moeahu tēnā, me tōna hoa, me tōna hoa e koroki ana i te ata i te pō. Ko Moeahu tēnā, koia i Manu Koroki ai i te ata i te pō. Nā reira tino whakaae ana au kia kotahi te tangata e whakahaere i te runanga. E kore au e whāki i ngā ingoa, engari wētahi atu runanga ko huri ko aroke katoa. Nē, ētahi e whai e rua ngā tangata, nā, ko tahuri te waka. I te mea kahore te mātenga e kōrero ana ki te tero, nā, ko huri rāuna katoa te hōiho, nā, mate atu. Nā, ko tātou tēnā, wepuwepu ana i te, te hōiho, mate rawa atu. Nā reira, ko mātou tēnei whaka, whakahē ana i te kaupapa. Engari, me, me mea mātou, kia kotahi te tangata i te aha ai, ki te hinga tētahi mea, Ko tēnā tangata te utu. Ko ia te mea me whakahoki ake i ngā kōrero ki te iwi, ā, i pēnei mātou. Ko ahau tēnei i whakaae kia mahia pēneitia. Kahore nā taku hoa, e kore māua e totohe, nāu, nāku, nāna, engari māku anō tēnā e kawe. Mehemea ka whakaaro ake tātou ki te kōrero ko te amorangi ki mua, ko te hāpaiō ki muri. Ko te amorangi ki mua e whakaahaere ana i ngā mea, ko te iwi kei muri e tautoko ana i ngā mahi kia tutuki noa. Engari, ki te haere te tangata, e rua ngā mātenga, ko tētahi kei tāna kaupapa e haere ana, tētahi e wāke ana ki Pipiwai, tētahi e wāke ana ki Mōtatau, nā, ko tahuri katoa te waka. Nā reira, koia mātou tino whakahē rawa atu ana i ngā kōrero. Nā, me, me, me whakaaro ake tātou ki a tātou e noho nei i tēnei rā. Kei hea te ara e hihi ana tātou te whai? Arā, ko te ara o te tahi heamana nahe anō. Nā reira whaka, he katoa nā i te kaupapa. Kia ora. Homai te piki paki paki Henare Tautari! Kia ora tātou. Ai kua oti kē te nuinga o ngā kōrero mō tēnei wā, engari kotahi te meneti hei whakakapia te kāpene wa rātou nei kōrero. Nā reira, huri ake ana hau i tēnei wā, kaua tātou e warewaretia kua tae ki te wā kia ruake ngā heamana hei arataki i ngā rūnanga, nē? Nāu tēnā i te tuatahi, nē, Tania? Kotahi te meneti hei whakakapia wa tātou nei kōrero. Rawa tēnā tino roa. Tuatahi, me mihi atu ki a koutou me ō koutou kōrero. Ā, taku waimarie a Henare, nāu te tūnga mutunga me tō whakapāoho mai ai i wō whakaaro. Nāku tērā i whakaako ki a koe, nā reira, tēnā koe. Nā reira, ko hanga hē kē tana whakatupuranga nā tana kore aro ki te ara tika pea. Nā hoki, kia rua ngā heamana i runga i te, i te rūnanga. Ko rongo kē koe wēnei wahine me ō rātou whakaaro katoa. Ko rongo kē koe wēnei tāne me ō rātou whakaaro katoa. Kia rua, kia taea te noho tahi, mahi tahi. Me tīni ngā whakaaro, he ao hou tēnei. Me whai whakaaro hou mā ngā tokorua e mahi. Nā reira, kia ora mai tātou. Piki paki paki Tanya Milne te tima e whakaae ana te kaupapa. Nau te whro e te matua Waihoroi kotahi te miniti e ringi ana te pere about 40 seconds matua ka pai. Ā, tēnā anō tātou. E tātou mā, E roa au e wānanga ana i ngā whakaaro o tēnei taha o te tēpu. Me te kore e kite au o tētahi patanga nei kōrero hei here i taku hōiho. Mehemea au i kite i tētahi hua nei o roto i ngā whakapae a te hunga nei, ka raweke atu tātou mēnā e rua ngā kaikōrero, e rua ngā kaiārahi i te rūnanga, kua āmene noa atu ki au. Engari i te kore e tutuki o tētahi whakaaro kotahi. E mea ana au, kua oti katoa i aku hoa, i a Nare te whakahē, āe, i a Lāti te kaupare atu ki tua i ngā puke nei. E tātou mā, e aroha ki te kaupapa o tō tātou rūnanga. Koirā te tangi a tēnei taha. Ārahitia to tātou iwi e te mea o koutou e toa ana ki te mahi i tērā mahi. Huihuitia te iwi, kia taea ai e tātou ngā taumata o te whakaaro i kōrero rā ō tātou tūpuna. Koe tātou e wehia nei. Meinga, meinga. Tēnā koe e te matua Waihoroi Hoterene, koe hoki e Lati Sinclair, Henare Tautari, Tania Milne, Etoile Parkinson, Whaea Maureen Kelly. Homai te pīki pakipaki e tātou mā! Kua oti kē tēnei kaupapa kōrero mō tēnei wā, engari karanga mai ana hau ki a koutou ngā kaikōrero, we've got the next kaupapa coming up, so if you are a speaker, Haere mai ki te atāmira, mōhio ana koutou ko wai koutou, nā reira e oma e tātou mā, engari he pīki mihi tēnei ki ngā kaikorero katoa, koutou e ngā kaitāti o te kaupapa, tēnā koutou. So our next kaupapa we're gonna have again the same whakaaro e whakaae ana and e whakahē ana. And while they're coming up, if you are a kaikorero, haere mai, haere mai. Ko te kāpene kuki, ooh, that's maybe a little bit of a contextual sort of ingoa, engari, ko te kāpene, ko te kāpene o te, o te, o te tīma tuatahi, ko te putiputi, ko te mareikura, ko Moe Milne. Wana kaihoe i roto i tana rōpū, ko Len Bristow, ā, me Manu Sinclair, nē? Kite ana au i a koe e Leni, haere mai, konei. Haere mai. Ko koe tētahi o ngā kaikōrero kōrero e Leni. Ā, ko te tīma tuarua, ko te kāpene, ko Pierre Linden. Moe ana koutou te news, we ara tetahi. Ā, me wana kaihoe waka, ko Ngāwini Hoterene, ā, rāua ko Hāmi Tohu, nē? Haere mai ana rātou. Tēnā koutou. Haere mai, haere mai. Kia ora, kia ora. Kei konei, kei konei tonu ana koe e noho ana e Leni? No. Ngāwai Hoterene, kei Ngāwini Hoterene, Ngāwini o te moutere Hoterene. Kei hea koe? Hei tāna, tana ingoa roa. Oraiti, tō tātou. He pānui tāku e te whānau, ā, mea nei wētahi īngoa o koutou e whiwhi taonga mai Te Matarau Education Trust. Kua wikitōria ēnei o ngā whanaunga i tētahi whakataetae, ko Cathy Kopa tērā, haere ki Te Matarau, ko Adele, oh, Adelia Latu, haere ki Te Matarau, a Keely Hamilton, a Maiko Cooper, a Joe Davis Cooper, Te Tini o Ngā Kopa, Opania George, a Winnie Tautari, a me kī ko Te Hiwi. Pēhea Te Hiwi i Wikitōria? I think that's a conflict of interest. Kei roto ia i taua whare tīniti. Um, engari ko wēnei hunga, Ā, i whiwhi tētahi taonga mai Te Matarau Education Trust ki roto i te marara o Ngāti Hine. Te Marara o Ngāti Hine is your one stop shop for all career, education and job and support kōrero over there next to the porowini and the big white marquee. Nō reira haere kite i a rātou, ā, kia whai wāhi koe, ā, ki roto, ā, i ngā mahi mahi, ā, te mātauranga anō hoki. E Ama, kei a koe, Ama, Ama, haere mai. Yeah, kia ora, kia ora. Just stitching up the teams. Kia ora tātou. Kia ora, kia ora, kia ora, kia ora. Here we are again whānau, tautohetohe, 2019, te āhuareka o Ngāti Hine. Piki mihi tēnei ki te reo o te taki. Tēnā koutou e Tautoko FM, e Ngāti Hine FM. Hei whakakaha koutou ki te whakapāpāho atu ki a koutou katoa e hakarongo mai ana. Huri ake ana hau ki te kaupapa kōrero, āe, kite ana au ki ngā kanohi o aku whanaunga, ā, i te tuatahi ko te kaupapa kōrero, he pai ake kia haere te tangata ki te whare wānanga Pākehā. Mā te pukapuka koe e ako, koina, nē? So, ā, anō nei nā māku. I'll, I'll say that again a little bit later, but kia mārama ai koutou, e ngā kaikōrero, toru meneti wa koutou nei kōrero, ka ringi te pere a te 2 minutes 30 and then again at 2.50. Ka pai? Ka tīmata te kāpene and then huri rauna and then the captain says a one minute hei whakakapi a wa koutou nei kōrero. Ka pai? Uh, and we've got our judges there e, e noho ana, nā reira ka huri tātou ki te kaupapa kōrero. Uh, he pai ake kia haere te tangata ki te whare wānanga Pākehā. Mā te pukapuka koe e ako. I te tuatahi, ka huri ake au ki a, ki a koe te kāpene uh, Pierre, hena hakamārama mai o koutou nei hoa kei tō taha. Tēnā koe. A tēnā koutou e te iwi nui tonu o Ngāti Hine, e kore mutu te mihi ki a koutou i tēnei wā o te awatea, tēnā koutou. Nā, kei konei taku irāmutu, te koroka e noho mai nei, ko Hāmi Tohu tēnei, nō roto o Te Orewai, he hapū rongonui. Nā, ko tēnei piki tangata e noho mai nei, e tuahine te mea nei ki ahau. I tupu ake i roto i te reo Māori me ōna tikanga katoa. Nā, wēnei tāngata, e rua ngā wātakarihi, tēnei he pūha. Nō reira, ka nui tēnei mō tēnei wā, kia ora, oeoe mai anō tātou. Tēnā koe Pierre Linden. Āe rā, kei konei te kāpene o tēnei tīma, tēnā koe e te whaea Moe Milne. Hena, hakamārama mai ko wai koutou? Kia ora tātou. Ko mātou ngā toa o ngā toa. Te take, i anga mai mātou i ngā ngāherehere e ai ki te kōrero ngā manu tīorooro o Ngāti Hine, tēnei mātou ka tū. Pā te hoha, te hakarongo atu te hunga mai Te Orewai nei. Te pōhēhē kei a rātou tētahi kōrero. Anei mātou, motuhake nei, ko Wainena koe? Ko tēnei koroke ahakoa kei roto i Te Orewai e noho ana tōna ngākau nui, kei roto Matawaia, kei roto i Te Hāwera, kei roto i ōna whanaunga o Te Kauimua. Ko Len Bristow tērā. Mehemea e mōhio ana ia e manaakitia ana ia e tērā iwi. Mehemea e whai ki tāna aini māna te rakuraku tino pai rawa atu. Ka huri mai ki tēnei ki taku irāmutu e noho nei ki te pupuri i te whanaungatanga i roto i a Hokianga ki Taumārere. Ko Manu Sinclair tēnei, ā, ngari Moaini ka ngutu wharu atu mātou i tōna haere e rapu i tētahi mātauranga i te whare wānanga, maenga ake me hoki mai ki Matawaia ako ai ngā mea tika. Kia ora tātou. Iti e tātou mā ko reri koutou, e tino reri ana ahau. Ā, ko te kaupapa matua, he pai ake kia haere te tangata ki te whare wānanga Pākehā, mā te pukapuka koe e ako. Nā reira, ka huri ake ahau ki a koe e te Pīkiwhara, e te Mēne, tēnā koe, Pierre Linden, kia ora. Ā, e Ngāti Hine, kia hoki tonu mai ki te kaupapa, ā, ēnei kamupūtu e kite nei koutou, nā Hēnare Māhanga ēnei kamupūtu. Nāna, nā Hēnare Māhanga, kei konei ngā pepa o tana wira, he mea wira ēnei kamupūtu ki ahau ki tana irāmutu. Tērā tangata a Hēnare Māhanga i haere ki te whare wānanga. I haere ia, te hokitanga mai he tohunga whakairo, he tohunga mo te kapa haka. A Himi Tau e pērā tonu, i haere Himi Tau ki te, ki Pāmutana, Massey University. Nā, a Moe e noho nei, he nāhi. Engari, i roto i te reo o Tūhoe, he nēhi. Nā, e rua e toru kē ngā tohu. E pērā anō tana tamāhine, hoi nō te mea kīhai whai tohu, ko te koroke nei nō Te Orewai. E tika ake ana te koroke nei, kia, kia horo tō haere mai ki tēnei taha. Nā, tēnei mea, a, a Pita Tīpene, kei a ia tana tohu. Tēnei, kei a ia tana MA Aharaini, tēnei. Ko Huhana, kei a ia tētahi tohu. Nā, ngā kōrero o ngā iwi nei, rite ki te ngatingati o te kiore. Ka kore koe e whai tohu Kia horo tō haere ki muri ki te horo i ngā mea paru. He tonotono kē koe. Nā, a, a Pita Paraone, i haere tērā ki mea, Pāmutana, kei a ia tana tohu, a Te Waihoroi, pērā tonu. Wai nei tō mea e titiro ai koe, a Himitau, me kororau mō Himi. Tae ka whakahaerehia Himitau ngā wānanga ki konei, ki te rapunga, ki Matawaia, ki Tauhenare, nā Himitau i whakahaere ngā wānanga. Te take, he matakite. Ko kite kē Himitau, kaua e waiho te kāpata kahore he mea kei roto. Ko Himitau tērā. Nā, titiro koutou ki ngā kaiwhakawā, nā ko Tihi. A Tihi e noho mai nei, e whā ngā tohu. Tēnā wahine i haere ki te whare wānanga. Nā, engari ko te tino tohu kei a ia, mō te, ā, mō te tunu rewana. Pērā me, me tō rātou whaea. He hara mai mō te tū, tunu rewana, tae ka panga e hau te pata ki runga, tae ka hakarapa te jam, oh, hara mai. Nō reira, ka nui tēnei mō tēnei wā, tō koutou mate, kāhore wō koutou tohu, kāhore e raihana, nothing, pai te tūtae. Tēnā koutou, tēnā koutou, e noho ana ki raro, tēnā koutou katoa. Haramai te pai e pahu pahu ana a Aunty Moe kei tana taha. Tēnā koe Pierre Linden. Huri ake ana tātou ki te kaikorero tuatahi mō tēnei rōpū e whakahē ana, nē? Tēnā koe Moe Milne. Kia ora tātou, ko te tino pīki raruraru o te tangata ko tāna oranga ko te news, ko tāna rapu i wāna kiore kaikōrero. Nā, ka riro kē mā ngā kiore ngā kōrero, pahupahu noa iho te tangata. Wareware atu ia te kōrero, Aini, kua pau ngā donuts o te, o te toa i kawakawa nei, ina hokona te toa bakery ki reira. Nā, tērā te, tērā tētahi. Me taku ka huri ake ā kākahu nei, haere mai ia me wana, me wana kampūtu a mea, a Henare Mahanga, a Henare Mahanga i wānangahia ki te whare wānanga Māori o roto i Rotorua. Nā, Nā tērā i puta ai tōna, tōna tohu. Hoi anō, me hori ake, me kōrero ake nei ki ngā tohu Pākehā nei. Ahakoa, ka haere te hunga nei rapu i wā rātou tohu, hoki rawa mai ki konei tangiweto ai mō te reo Māori te take. Hoki rawa mai, ka tangiweto mai mō ngā tikanga. E, ko wai maenga ake O, ko ngā, ko ngā tikanga o Ngāti Hine wēnei. Ko ngā tikanga o te reo Māori wēnei. Engari e rārangi haeretia ana mā runga i ō rātou tohu Pākehā. Ka haere mai, ka kōrero, ka kore noa iho te iwi e mōhio anga pēhea ana ngā take. Nō reira, ka tuhingia ā-pukapuka, tae pai, pēnei tētahi kōrero. I kōrero mai tētahi o ā mātou tamariki, Ka ako au ki te tuhi, ka ako au ki te pānui, ka ako, ako au ki te wareware, ki te whakarongo. Aini pea ko haka, ko tino wareware kē te korokē nei me pēhea te hakarongo, mā te whakarongo, mā te reo, mā te tohutohu, mā te mātauranga Māori, ka puta ai ia ki uta. Ka mutu, ka aroha atu ki tēnei, tēnei āhuatanga o tātou. He pīki moni e whakapaungia ana kia haere a Pierre me tōna iwi ki roto i ngā whare wānanga Pākehā nei, ka mutu, horekau e utu o te haere mai ki roto i te ngāherehere o Matawaia ki reira ako ai i te mea tika, i ngā mea tika, rawa e raruraru. Ko tō ako i ngā mea Māori i roto i te whakarongo, i roto i te wānanga, i roto, ka kōrero ia mō Tā Himi, ko hau tētahi i haere mō te rua, toru tau nei, mātou i haere ki te wānanga. Ko te kōrero o te kaumātua raka, ki a mātou, I te kai, te mātauranga, engari kaua e kaihoro kei rawa, āta kaingia te mātauranga kia pūmau tonu ai. Ka kōrero kākahu ia, He au kia kite koutou i te kākahu o Pepi, i te kākahu o Pepi nāna nei i whakaara ake te āhuareka o Ngāti Hine, nāna nei i tautoko i te reo Māori, nāna nei ā-Māori nei i tū Māori mai Kia pakari ai te ao Māori i roto i a tātou. Kia ora tātou Ngāti Hine aku hoa. Tēnā koe te whaea e te rangatira moe Milne. Engari e kite ana au ki te wiriwiri a Haami Tohu kei tēnei taha. Nā reira e Mete, nau te whro e hoa. Āe, tēnā koe, tēnā koe e Madonna. Kia ora mai koutou katoa e hakarongorongo mai nei. Engari e tātou mā, me tirohia ngā kākahu taku whaea, nā, nā te tohu, nā te tangata i whai tohu mai ngā whare wānanga Pākehā i tuitui ai i wēnā kākahu. Hoi anō rā, e tātou mā kia hoki mai ki wō tātou tūpuna. E kōrero ana a Pie mō ngā tūpuna a Tā Himi Hēnare Āperana Ngāta i haere ki ngā whare wānanga ki te tiki ngā tiwhikete o te Pākehā. Engari kia hoki tawhiti ake tāua, pērā anō ki a Ruatara, ki a Mahanga, ki a Hongi, ki Te Pēhi. Wēnā hunga kīhei rātou i haere ki te ao, kotiti haere ai, tutu whāwhā i ngā wahine o ao kē, o wāhi kē, kāore i haere rātou te whai ngā mātauranga Pākehā nei. Hei aha, hei oranga mō tātou i te rā nei. Nō reira, kia hoki ake mai tātou ki ēnei rā, pērā anō ki te tamaiti a Pierre, kia matarōria. Haere atu ia, puta atu ia i ngā kōraha o Te Orewai, puta atu ki Harvard, e homa, tahi, 100,000 te utu mō Harvard. Kātahi ka hoki mai ia me wēnei tohu, hei aha, hei hāpai i tana iwi. Hei hāpai i te oranga o tana iwi. Āe, apōpō ka haere mai ia i te kōrero mō ēnā kaupapa i akongia ai e ia i kona i Harvard. Engari, pai atu te puta mai i ngā kōraha, mea rawa ake ka moe ia ki tana kaihana. Nō reira, kia puta iho e koutou mā, ā, ki ngā whare wānanga hei whai tohu, kia whai koutou i tētahi wahine Pākehā ki pai te moni. Hoki mai ki te kāinga mō te aha, te kai rēwana, te kai ngā, ngā parāoa parei o mātou whā i konei, engari puta ki te ao. E tātou mā, kia hoki ake au ki tēnei whakatauki. Ā, ko te manu kai i te miro, nōna te ngahere. Ko taua manu, ā, ko ngā hunga kei waho ake, e kotikoti, e karo ana i ngā wāta karihi, e kotikoti hipi ana wā rātou mahi. Ko ngā hunga, ko ngā manu kai i te mātauranga nōna te ao. Nōna te ao, pērā anō ki tāku tuakana, a Mataroria. Hono rā e tātou mā tirohia wēnei hunga e tautoko ana ngā mihi, ia tangata ki konei e whai ana ngā tohu. Ka mate, ka hanga māuiui haere koe, ka haere koe ki hea? Ka haere koe ki te rata. Ngā rata e kawe ana i te tīwhikite o te Pākehā, hei aha? Hei whakaora i a koe. Pai ake kia haere koe ki ngā rata Pākehā, ā, ki tā ngā rate Māori e menga nei, oh, pai ana, haere tikina tētahi paru, pā atu ki tō kiri. Ka mate koe. Haere koe i te pokaina koe i roto i te hōhipere, horekau ko te tangata karokaro wata karihi ki konā, ko te hunga whai te tīwhikete o te Pākehā. Nō reira e tātou mā waiho ake ngā kōrero ki konei, huri noa, kia ora mai tātou. Tēnā koe Haami Tohu Te Piki Whara, tēnā koe. E hoa, maumau koe mō konei. Maumau koe mō konei e hoa. Haramai te pai, ā, engari kite ana au ki te wera o te rae o Manu Sinclair, haramai te pai, tēnei nāu te whro e hoa, tēnā koe. Kia ora e tātou mā. Hoi anō e mihi ake ana ki a tātou i runga i tēnei kaupapa whakahirahira nā te mea ko au i runga i tēnei ātamira ki taku whakapae kei roto i ngā kura e ako ana i tēnei wā. Nā reira, ā-kaiako nei, ā-mōhio nei ki ngā āhuatanga o tā tātou ao Māori tupu ake nei i roto i a Matawaia, ko tāku e tino whakapono ana, kaua tātou e tono i ā tātou hunga tangata Māori nei ki roto i ngā whare wānanga Pākehā. He aha kē te take ka tono tātou i a rātou ki reira? Kei hea kē te hua? Kei konā a Wikitōria, kei konā a Ōtākou, He aha kē ngā hua mō ngāi tātou te iwi Māori? Ka hoki ake au ki ngā kōrero o te whanaunga nei, e kōrero mai ana, e, kei, ko, ko ngā rata, me haere ki ngā rata whai tiwhikete. Mēnā au mamae ana, mēnā ko, ko Tarakurangi ake taku waewae, ko haere au kia tohe, ko wai ko te tohe kia tohe? Tangata mōhio tērā, kei a ia wana panipani e kore rawa au, ā, ā irāmutu nei e tautohetohe atu ki a ia, taku mōhio, e mōhio ana ia i ōna, ōna akoranga katoa mai ōna tūpuna, mai ōna mahinga i roto i te ngahere. Ka hoki ake au ki ēnei mea te whare wānanga. Nā, e mea ana tātou mā te whare wānanga ka whai moni te tangata, ka ora te tangata. Tēnā, me huri ake tātou ki te ao hurihuri e noho nei tātou. Ko te tau 2019, i ngā tau e rima kua pahure, kua tīmata kē mai tētahi kamupene nui, nui te moni, ko Upa te ingoa. Nā, Upa, Ngā kaiwhakahaere o tērā kaupapa kīhai i haere ki te whare wānanga. Ko tā rātou mahi, he whiriwhiri noa i roto i ō rātou hinengaro he kaupapa pai hei mahi moni mā rātou. Horekau he tiwhikete, horekau he diploma, horekau ērā momo mea katoa. Nā te whakaaro. E koinā ngā pūkenga kaha o te iwi Māori, ko te whakaaro, ko te mōhio, Ko te mārama kia tae atu ki tērā mea te mātauranga Māori. E tātou mā, hei aha te whare wānanga Pākehā? He kaiako au e ako ana i roto i ngā kura, ko tāku e hiahia ana kia kite au i wā tātou tamariki Māori e tū pakari mai ana, ki te haere rātou ki ngā whare wānanga, haere ki Raukawa, haere ki Awanuiārangi, ki Te Wānanga o Aotearoa, ā, ā tērā tau ka puaki mai te kaupapa o te tauranga kōtuku mō Te Tai Tokerau. Tautokohiangia wērā kaupapa hei akiaki i a tātou. Hoi anō tātou mā, mauri ora! Pīki pakipaki mō Manu Sinclair, tēnā koe. Āe, kua tae te wā, te kaikōrero hakamutunga, and then we'll have that wrap up one minute from our captain. Engari, kia kaua koutou e warewaretia te kaupapa kōrero, he pai ake kia haere te tangata ki te whare wānanga Pākehā, mā te pukapuka koe e ako, nē? Tēnā koe i te, i tēnei wā ka huri ahau ki te, ki te mareikura ngā wini o te moutere Hoterene. Hara mai te pai. Tēnā koe. Tihei mauri ora! Tēnā koutou te whānau. Koutou ngā kaiwhakawā e mau pōtae ana me ngā kanohi karāhe whakarongo mai ki tēnei mō tēnei kaupapa kia haere tātou ki te whare wānanga. Ko rongo katoa koutou e te iwi, ngā hunga ko, ko tū i mua i a au, ko haere katoa rātou ki te whare wānanga, tērā te take e tino matatau nei rātou. Tērā te tino take. Rātou katoa ko haere katoa te whare wānanga. Nā, i roto, i roto i to tātou whare, kei konā ngā pukapuka Māori, me tuhi. Ngā, ngā pukapuka Pākehā nāianei, ko mahingia kia huringia kia tuhingia i roto to tātou reo Māori. Nō reira, ko tēnei te ao hou, puta mai i te ao tawhito, puta mai i te ngahere, puta mai ki roto tēnei ao hurihuri. Engari he ao mō te hangarau, Nā titiro o tātou kaiwhakawā, e tuhituhi ana rātou, kau kē whakarongo ana, me tuhi kē ngā kōrero. A koutou te iwi, tū mai e rua o koutou ringaringa, ngā mea haere te whare wānanga. Tū ngā ringa. Hae, ko kite a tau, koutou katoa i haere i whai te mātauranga. Koutou katoa i haere te whai te mātauranga. He aha i te take? Kei mōhio katoa i tātou ngā mea katoa. Mā tātou e kawe ana o tātou kaupapa o roto o Ngāti Hine. Puta noa i te ao, puta noa i te motu. Nō reira, kei hea, kei hea tātou ināianei? Kei hea tātou ināianei? Kei roto tātou te ao hou. Haere whaingia te mātauranga. Ko taua kōrero raka, te kore te manu e whai huruhuru e pēhea e rere ai? Nē, ka haere koe, pākira koe? Nō reira, me haere koe ke whai huruhuru koe i te whare wānanga. Kei mōhio i katoa i koe ngā mea katoa. Nē, tika ngā kōrero, e kore koe ora ma te tunutunu toko, ā, takakau noa iho me ngā tōpoi. Me haere koe ki te whai te mātauranga. Tērā mātauranga kei mōhio nei tātou. Kāhore ko te mōhiotanga noa iho, me tino matatau tātou. Kei roto i ngā whare wānanga katoa puta noa i to tātou motu, Te Whare Wānanga o Aotearoa, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Whare Wānanga o Ngāti Hine. Ko tū katoa ngā whare wānanga mō tātou. Nō reira ko tērā te ara hou mō tātou nāianei. Puta mai i te ngahere. Whaiia ngā mea hou o te ao. Tērā hoki te, te kōrero a Apirana Ngata. Nē? Haere ki te ako i ngā mea o te ao Pākehā, kei roto tonu i tō ngākau ngā mea Māori. Nō reira, ko tērā te ara mā tātou e homa mā. Tihei mauri mai au! Tihei mauri mai koutou katoa! Tihei mauri ora! Kōrero mai, tihei mauri ora, ko tērā te oranga! Kāhore e rongo ana, tihei mauri ora! Tātou, tihei mauri ora te oranga mō te whare wānanga! Tihei mauri ora! Ooh, haramai te pai, tēnā koe, ngā wini o te moutere, hōtere nē, haramai te pai, e tātou mā, huri ake ana au ki te, hei tā, hei tā ngā wini, e peke taiapa ana tēnei hōiho, engari, huri ake ana au ki te, ki a koe te mēne, e, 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 e Lenny Bristow, tēnā koe. Kia ora, kia ora e, E Wini, te tuatahi e te tuahine, me haere koe ki te kōrero kia waihoroi, ko te aha tana rata ke te parake tō puku. Nō reira tēnā koutou, ngā urban Māori hoki mai nei i te kāinga nei. E tohu tā te koranga nei. Te ngorake nei, e tohu tana i whangarei, e horo i te ronga ma tupapaku. Ko te rongo o nga tohu kei nga iwi nei. Pōkoko! Ka kite koe i tō wā. Te reo nga tuahine aroha tone ki a ia i te mea tata te puru te hau te rahu i te puku. Tenei, tenei koranga pai te tūtai. E hama e, e, wēnei me hoki mai nei ki te kāinga ki te mea atu ki a tātou. Kia haere ki ngā whare Pākehā, kia e akongia tātou i tō tātou reo. Nā wai i teka, horekau e tohu tā, tāku, ke i homai e whati ki au kei roto i taku koko ngākau. Ā, ko wai koutou ke kite koe, tā koutou kuare! Kuare pai te tūtai! Arā mai, aroha atu ana ki a koutou e waku tamariki mokopuna. O koutou e, he hakarongo ki wēnei pōrangi. Nā, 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 kaua koutou e, me ka te korake nei me wana kaputu, haere ki konei me wana kaputu. Pai te tūtai. Hora kau au e he ana kia tōrangia wā mātou kōrero. O tike tēnei kaupapa i a mātou ko toaka, toaka mātou. E kore take o ēnei hunga urban Māori e hoki mai nei ki te, ki te kōrero ki a tātou. Nō reira e mihi atu ana ki a koutou e kore take. E mihi atu ana ki a koutou te aroha tonu taku ngākau ki a koutou i tēnei rā. Pouri mamae ana te ngākau. Nō reira kia ora mai anō koutou. Ko Poukete, ko Poukete Hao, Laney Bristow. Haramai te whai e tātou mā. Kua oti kē ngā kaikōrero i tēnei wā mō tēnei kaupapa rangatira. Engari, ā, ka huri ake au anō ki ngā kāpene, ā, mō te kōrero hei whakakapia wō koutou nei tīma. Kotahi te meneti, one minute people, 40 seconds the bell will ring. Ā, nā, nā Kaurue e moe, ā, koe hoki e Pie, hei whakakapia, tēnei kaupapa kōrero he pai ake kia haere te tangata ki te whare wānanga Pākehā. Mā te pukapuka koe e ako, nā reira tēnā koe, e Pie Linden. Kia ora. Ā, tēnā koutou e ngā kaiwhakawā, e te iwi o Ngāti Hine ko tae mai nei ki te whakarāpopototanga o tēnei take. Nā, tēnei tangata a Lenny Bristow, ko te tangata tēnei he mea raka i waho o tana whare tupuna. E rapa ana te ingoa o tana tupuna ki runga kākā porowini e noho mai nei i waho, he mea raka ki waho. He aha tēnei tūmomo tangata? Nā, ngā kōrero wēnei tāngata kei runga kei te tīhara, a Ngāwini kei runga i te penehīni. Nā, nō reira, ka nui tēnei, tēnei he nāhi, engari te reo Tūhoe he nēhi. Tēnei e rua ngā tohu, tēnei kāre e take. Kia ora mai anō tātou. Tērā koe Pierre Linden. Huri ake ana hau i tēnei wā ki te kāpene o tēnei taha, tēnā koe e te whaea Moe Milne. Kia ora. Tihei mauri ora! Tihei mauri mate! He rawe anō hoki. Tēnei taku kōrero. Ka haere te hunga nei te aru i ngā tohu Pākehā i ngā wānanga Pākehā, e mate mate nei tātou Māori nei. E mate nei tātou i te wairangi. E mate nei, haere atu kia pokangia tō puku, engari hoki mai whēwhē katoa. E mate nei tātou i te mātauranga Pākehā. He aha te hoki ai mā, mā tohe tātou, tika tā te korero a Manu. Mā te hunga pēnei i a Tohe nei tātou e whakaora. E haere nei tātou ki ngā whare wānanga, he aha kē te take, ko tātou te kuare o te ao o Aotearoa nei. Kaua tātou e ū ki tērā, me aru tātou i te mātauranga Māori, hei aha te pukapuka, mā te whakarongo, mā te rapu kōrero mai wā tātou mātua tūpuna e ora ai tātou. Tonoa mai wō tamariki ki tā mātou wānanga o Tauranga Kōtuku Rerenga Tahi kia Māori mai ai tātou. Kia ora! Tēnā koutou katoa e ngā kaikōrero katoa o tēnei kaupapa ko te tautohetohe. Homai te pīki pakipaki e koutou mā mō ngā kaikōrero katoa.